Persatuan nyang kana perlu dibina dan diorganisir. Karena pakon? Al-haqqu bila nizam yaghlibuhul batil bin nizam. Kebenaran yang tanpa persatuan, kebenaran yang tanpa peraturan dapat dikalahkan oleh kejahatan yang punya persatuan dan punya peraturan. Penghormatan lôn tuan yang sangat-sangat istimewa na kheueh kepada seluruh para hadirin dan hadirat, di mana bak malam yang berbahagia nyoe ka tameusapat siat dalam rangka geutanyoe jak deungoe sipatah dua kata. Semoga geutanyoe sama-sama tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala. Kiranya Allah menjadikan narit, yaitu biet dari babah lôn tuan, kalimat demi kalimat, yaitu biet dari rukung lôn tuan, semoga beumasin, beujeuet keu ubat, beujeuet keu naseuhat, dan beujeuet keu peunawa. Andai kata ujeuen, beujeuet keu ibarat payong. Andai kata malam, beujeuet keu ibarat ija limbot, beumanfaat uroe, manfaat malam, yakni manfaat dunia dan akhirat. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Ya Allah, jadikan kami bahagian daripada orang-orang yang mendengar perkataan demi perkataan, terus merealisasikan perkataan yang benar di dalam kehidupannya sehari-hari. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum, saban-saban geutanyoe tameudoa bak Allah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe dakwah. Beuneupeujeuet geutanyoe lé Allah keu ureuëng nyang deungoe ceuramah. Kemudian, apabila di dalam dakwah nyan na haba nyang beutôi, di dalam ceuramah nyan na kalimat-kalimat nyang berbau naseuhat, beuneupeujeuet geutanyoe sigoe treuk lé Allah Taala keu ureuëng nyang peubuet dan keu ureuëng nyang amalkan naseuhat tersebut di dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Izinkan bagi lôn tuan bak malam yang berbahagia nyoe untuk menyampaikan beberapa patah kata yang menurut lôn tuan barangkali lôn anggap nyan adalah hal yang penting. Walaupun kadang-kadang menurut Ummi, menurut teungku-teungku, kadang-kadang atra nyan hana that penting. Karena lôn anggap penting, maka lôn tuan sampaikan. Pertama, lôn tuan berniat, ya, dari Jeunieb, lôn lingkeue laôt, lôn jak keunoe, lôn keuneuk pakat dengan kaum mak, kaum ayah, para pemuda nyang na di sinoe untuk geutanyoe taidentifikasi masalah nyang na di dalam kehidupan geutanyoe. Seandainya dalam udeb geutanyoe na masalah. Namun bila dalam udeb geutanyoe hana masalah, sangatlah wajar geutanyoe mengucapkan alhamdulillah karena udeb geutanyoe langgeng bebas daripada persoalan-persoalan. Tujuan daripada taidentifikasi masalah untuk bisa geutanyoe mencari latar belakang. Watée masalah nyan ka teridentifikasi, mari geutanyoe cari peue latar belakang yang menyebabkan masalah itu timbul. Kemudian sesudah tahulah kita sebab yang menyebabkan masalah itu lahir, kalau kita sepakat, mari kita cari solusi, jalan keluar agar kita bisa keluar daripada masalah-masalah. Meunyoe takira-kira inti masalah jih hana le. Hanya na padub-padub boh sagai nyang dudoe merembeh kepada masalah-masalah nyang laén. Nyang óh watée tapeugét klasifikasi jih memang hana le masalah. Meuseu lôn tanyong bak droen mak, kira-kira ét malam nyoe keudeh nyang ka u likot seulama udeb droen, kira-kira na masalah lam udeb? Hana? Alhamdulillah. Hana masalah. Aneuk miet na batat mi? Batat. Ha. Lheueh nyan generasi muda geutanyoe. na lalée dengan hal-hal yang hana bermanfaat atau na terjerumus dalam narkoba? Hana. Hana. Nyang agam-agam na imina? Hana. Nyang inong-inong na, iban takheun basa Aceh. Ya agam-agam na iminong, ya inong-inong na imagam? Hana. Hana. Yang terakhir, ngon ayah aneuk miet na masalah? Tiga treuk. Ngon ayah aneuk miet na meumasalah? Nyan nyang ramé. Na, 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 ya. Meunyoe aneuk miet jaweueb na, nyan payah tapatéh. Nyan saksi di TKP. Tempat kejadian perkara. Bak jih nonton dari uroe keu uroe. Ladôm ureuëng hana geuteupeue peue teuma masalah. Aneuk miet tatanyong, aneuk miet na batat? Hana. Tatanyong kiban hana batat? Bu na ipajoh siuroe lhée goe. Até malam na iwoe rumoh walau poh-poh 3 malam. Rupanya standar batat jih bak pajoh bu atau hana pajoh bu. Meunyoe na pajoh bu siuroe lhée goe, nyan aneuk miet teumaté. Meunyoe hana pajoh bu, nyan berarti batat. Meunyoe nyan ukuran teumaté, kan leubeh teumaté awak nyoe lom idéh lam weue. Tiep saat ipajoh eumpeuen. Jadi, masalah na dalam udeb, cuma ladôm ureuëng hana geuteupeue peue teuma masalah. Jadi, meunyoe taneuk peugét, peue kheun klasifikasi masalah, pertama, ureuëng na masalah pribadi. Yang kedua, na masalah keluarga. Yang keulhée, na masalah berwarga. Alian na saboh treuk masalah walaupun include di dalam masalah nyoe, yaitu masalah generasi muda dan generasi dara. Nyan dari peuet boh masalah nyan, dari peuet boh sumber nyan meurembeh kepada seluruh lini kehidupan. Maka pribadi tidak merasakan nyaman, keluarga hana merasakan nyaman, warga pun tidak merasakan kenyamanan dalam kehidupan. Pakon? Karena rembesan daripada masalah-masalahnya. Nyoe keu masalah-masalah nyoe, mi dan ayah para pemuda sekalian, takalon peue latar belakang jih, nyan takalon peue teuma solusi. Abéh takalon ataupun kheun tapeugah masalah nyoe, mungkin selesai acara geutanyoe malam nyoe. Meunyoe nyang lôn keuneuk peugah seubeuna jih jai that-that, dan rab-rab hana tuboh peugah lé karena teulampau jai. Sang-sang até tapeugah, peue atra nyoe peunteng, até taneuk peugah atra nyoe ka hana meurumpok peugah nyoe, karena nyoe pih tanggap peunteng, até tapeugah nyoe ka hana meurumpok peugah masalah jih, karena jih pih peunteng. Na nyang berkaitan dengan hal geutanyoe siuroe-uroe, na nyang berkaitan dengan musiman atra nyan. Semua itu adalah perlu penjelasan dan perlu jalan keluar. Maka takalon nyang peue kheun nyang pertama, masalah yang pertama itu masalah pribadi. Até takheun pribadi geutanyoe, roh ureuëng muda, roh ureuëng tuha, roh ureuëng inong, dan roh ureuëng agam. Peue teuma masalah nyang na bak pribadi, takalon pribadi-pribadi uroe nyoe, umu semakin lanjut, gaya semakin muda. Ureuëng semakin tuha, takalon gaya semakin preman. Yang seharusnya ureuëng-ureuëng nyoe adalah mendekat dengan agama, mendekat dengan Allah Subhanahu wa Taala, tapi yang terjadi kadang-kadang justru sebaliknya. Sabab meunyoe taneuk ibaratkan, meunyoe geutanyoe umu ka 30 wateuh, nyan ibarat daripada mata uroe nyan ka singét u barat, ka zawal. Karena umu umat Nabi Muhammad mayoritas jih adalah antara 60 dan, peue kheun, dan 70. Dit nyang lewat daripadanya. Karena neupeugah lé Nabi, "A'maru ummati baina sittin wa sab'in." Umur umat lôn adalah di antara 60 dan 70. Dan dit ureuëng nyang melewati batas-batasnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat dalam umur 33 tahun. Kemudian tiga pengganti Rasulullah. Tiga pengganti Rasulullah juga wafat dalam umur 63 tahun. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, nyan adalah Khulafaur Rasyidin, wafat dalam umu 63 thon. Hanya Sayyidina Utsman nyang wafat umu di ateueh 80 thon. Bila u yup 30, nyan meunyoe taibaratkan, ibarat daripada mata uroe mantong blah u timu. Para pemuda diibaratkan bagaikan bulan sabit. Ikheun lé ureuëng, apabila anda melihat bulan sabit yang keluar di ufuk timur, sedikit demi sedikit menanjak dan terus menanjak, yakinkanlah pada satu saat dia akan jadi purnama. Sementara ureuëng-ureuëng nyang ka leubeh 30 thon ibarat daripada bulan yang sudah melalui malam purnamanya. Sedikit demi sedikit menurun dan menurun, akhirnya tenggelam. Artinya, aneuk muda nyoe adalah sedang naik mencari kursi kepemimpinan. Terlepas besar atau kecil yang dia pimpin. Sekurang-kurangnya adalah pemimpin pribadinya, kemudian naik menjadi pemimpin keluarga, kemudian naik akan memimpin golongan mudanya, kemudian terus naik, boleh jadi memimpin masyarakatnya, sedang naik mencari kursi pimpinan. Ureuëng nyang ka tuha-tuha nyoe adalah sedang menurun, tenggelam, terus tenggelam, akhirnya benar-benar tenggelam. Nyang keujeuet meuseue taneuk peugah pertanyaan. Pajan masa gampông nyan gét atau pajan masa gampông nyan brok? Nyan sangat ketergantungannya pada para generasi muda. Meuseue itanyong lé ureuëng, "Idroen Teungku, soe galak neuh, gét aneuk muda brok ureuëng tuha, atau gét ureuëng tuha brok aneuk muda?" Pilihan meuseue jih. Meunyoe ka gét aneuk muda hana lé gét ureuëng tuha, meunyoe ka gét ureuëng tuha hana lé gét aneuk muda. Teuh tapiléh. Pertama, nyang ideal jih yaitu beugét bandua. Aneuk muda beugét, ureuëng tuha beugét. Tapi meunyoe salah satu jih meusti gét, salah satu jih meusti brok, payah tapiléh gét aneuk muda. Nyoe bèk teupèh ngon ureuëng tuha. Gét, karena gétnya ureuëng tuha, hana treb lé gét. Pakon, uroe nyoe ureuëng tuha na nyang ka umu 50. Gét-gét mandum, gara-gara gét ureuëng tuha nyan gét gampông. Dubna treb treuk gét gampông nyan. Jaweueb jih sekitar 13 thon treuk leubeh kureueng. Watèe ureuëng tuha-tuha nyan ka abéh meuninggai, digantolah oleh aneuk muda nyang brok-brok. Dubna treb brok gampông nyan, paleng kureueng ya 40 thon nyang akan datang. Seubalek jih, aneuk muda gét-gét, ureuëng tuha brok-brok. Nyan tateukeudi brok gampông juga hana treb lé, sekitar 13 thon treuk sagai brok gampông nyan. Abéh meuninggai ureuëng tuha nyang brok-brok nyan, digantolah lé aneuk muda nyang gét-gét. Gétlah gampông, dubna gét. Lagèe tapeugah saat nyoe, 40 thon treuk. 40 thon ukeue. Oh, tateukeudi na ureuëng brat brok-brok meuteue. Kubra peue kheun brok, tapi hana meuninggai-meuninggai. Ya, mungkin jeuet tabaca Yasin, Yasin. Mungkin. Ya. Jadi, masa kebaikan itu lebih panjang apabila para pemuda itu baik, dan masa kebaikan itu sangat singkat apabila ketergantungannya pada orang-orang tua yang baik. Nyan. Jadi, óh watée takalon gaya udeb ureuëng uroe nyoe, hana meudaleh ngon tuha geuhnyan untuk kedekatan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang geugalak geuhnyan atra hana bermanfaat, nyang menjadi idola geuhnyan kadang-kadang atra nyang melahirkan dosa. Bak buet nyang bermanfaat hana galak geuh. Bak buet nyang meupahala nyan sisagai-sagai hana geuharab. Apabila buet nyan hana bermanfaat, nyan inan bersemangat. Apabila buet nyan melahirkan dosa, inan sangat-sangat semarak. Contoh. Takalon ureuëng mayoritas ureuëng agam-agam nyan galak geuh nonton bola geuh. Galak geuh permainan bola. Na ya ureuëng galak geumaén keudroe geuh. Na ya ureuëng nyang galak nonton gob. Na nyang até nonton bola nyan hase duek nyang jak-jak. Plueng-plueng babeh lapangan. I awak lam lapangan gohlom ibeuet gaki untuk tipak bola, i ureuëng nyang nonton nyan ka lheueh tipak rueng gob. Saking doyan that keu bola. Asai na maén bola barangkapat nyang nonton. I maén bola di Eropa teungoh malam geupreh. Meunyoe poh 12 nyan awai meuntée. I maén bola poh 4 udeb laram atau peugah bak gob ka pugoe lom teuk watée poh 4. I maén bola poh 4, jak bak keudè kupi, trok keunan bak keudè kupi, kalon pat iduek ngon. Tanyong bangon, ikah blah teuh kadang. Sama-sama supporter bajée putéh dua. Teurkok sibak lagi. Hana kupi droe geuh, kupi ngon leng lam cupé bacut. Nyan ngon kupi nyan itheun sampai beungoh. Peue na manfaat geuhnyan nonton bola? Hana sapeue pih. Peulatih kon geuhnyan, geumaén bola pih hana, até meunang nyang geuhnyan dukung pih hana meutamah breueh idéh rumoh. Malah singoh uroe hana meureumpok keureuja, tapi siap geumeujaga malam. Pakon? Karena memang hana bermanfaat. Wajéb geupaké watée untuk sebuah kewajiban, berdosa. Pakon berdosa geuh? Na seumayang nyang geutinggai, seharus jih geugunakan watée geuhnyan untuk geujak kaza seumayang. Tapi hana geupaké watée keunan geupeuhabéh nonton bola. Na seumayang nyang geutinggalkan, seharusnya geuhnyan geupaké watée untuk kaza seumayang. Hana geupaké watée untuk kaza seumayang, tapi geupaké watée untuk baca koran, untuk kalon HP. Semua itu adalah haram. Pakon haram? Karena terus berlarut di dalam dosa. Nyan ureuëng-ureuëng nyan nyang peureté siap meujaga malam untuk nonton bola, nyoe sekadar contoh mantong. Aci pakat siat ureuëng nyan untuk duek dalam majelis ilmu. Tapeugah, "Bang, malam nyoe na pengajian di masjid, malam nyoe na pengajian di peue kheun, di meunasah." Tajak ya, sijeuem sagai dalam siminggu. Nyan brat. Saban lagée tapakat grup lam peureudée trieng. Saban lagée tapakat grup lam apui. Memang lagée nyan. Neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, barang siapa yang dibukakan dadanya untuk Islam, "May yuridillahu ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam, wa may yurid ay yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yatasa'adu fis sama." "May yuridillahu ay yahdiyahu," orang-orang yang diirada oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk diberikan petunjuk, yashrah sadrahu lil Islam, Allah membuka dadanya untuk Islam, membuka hatinya untuk Islam. Wa may yurid ay yudillah, dan orang-orang yang diiradah oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk disesatkan, yaj'al sadrahu dayyiqan haraj, Allah Subhanahu wa Taala menjadikan dadanya sempit. Sangat-sangat sempit. Ibarat daripada angka 91. Ibarat daripada angka 91, sangat sempit. Ka'annama yatasa'adu fis sama, saban lagée tapakat ék u langét ureuëng ngon tapak. Naudzubillah. Bayangkan mi dan ayah para pemuda sekalian, tapakat ék u langét ureuëng. Ngon peue taék? Ngon tapak. Meunurot lôn tuan pike, sang belaan ureuëng waras, ureuëng pungo hai beuteh. Tajak bak ureuëng pungo tapeugah, "Bang, bang, taék u langét ya." "Ngon peue taék, Teungku?" "Hai ngon tapak aju taék bacut-bacut." Ijaweueb lé ureuëng pungo nyan, "Rupanya brat pungo droen Teungku ngon kèe." Hai kab, bak ureuëng pungo hai kab pakat ék u langét ngon tapak. Tapi begitulah Allah mengumpamakan orang-orang yang diiradah oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk disesatkan. Naudzubillah. Nyang keujeuet nyan jeuet keu ukuran geutanyoe mi dan ayah abang-abang lôn tuan. Tapeugét ukuran droe teuh kiban geutanyoe watée berhadapan dengan kebaikan. Nyan inan tateupeue até geutanyoe nyoe sempit atau hana sempit. Jadi, meunyoe tapeugah lé geutanyoe lagée tapakat grup ureuëng lam peureulée trieng, lagée tapakat grup ureuëng peue kheun dalam apui, nyan mantong peue, mantong logika. Tapi Allah mengumpamakan bagaikan kita ajak naik ke langit, tapi dengan jalan kaki. Cukup berat. Na ya ureuëng até tapaksa-paksa untuk hadir di majelis taklim, geujak. Gara-gara ka tabi kupi, ka tabi rukok, dudoe hana meuoh tapakat jak lé. Geujak. Trok keudeh geucok ju teumpat di gobnyan bak saboh teumpat nyang hana gét trang geukalon lé teungku. I teungku geumulai seumeubeuet, i gobnyan geumulai ju seumeungok. Dang-dang teungeut gobnyan ubena jamok nyang meudieng ukeue gobnyan geupoh mandum. Taipo jamok ukeue geuthab geupoh, geutumpok lé. Ipo laén lom, puap, geupoh geutumpok lom. Teungoh geutumpok-tumpok nyan ka ipruh lé angén, geupeusaho lé lom. Abéh geupoh jamok, geupeudong teuôt-teuôt, geuwa teuôt-teuôt, teungeut geujak inan. Minggu ukeue tapakat jak lom, "Bang, malam nyoe na pengajian, tajak lom ya?" Geujaweueb, "Han kujak lé." "Pakon?" "Atra ka kujak baroesa hana kutupat pakai." Rupanya watée geujak nyang ka u likot berbicara tentang uduk, tentang tueng ie seumayang. I gobnyan hantom geuseumayang. Ka keuh hana geutupat pakai. Hana geutem jak lé. Nyan geutanyoe nyang lagée nyan teungku nyang han item até geutanyoe untuk kebaikan, tolong tanyakan pada pribadi kita masing-masing. Ya Allah, ya Tuhanku, pakon ilôn galak bak buet nyang hana manfaat, han item galak bak buet nyang na manfaat? Pakon galak lôn bak buet nyang meudosa, han item galak lôn bak buet nyang meupahala? Nyan pertanyaan, jawaban na di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu wa Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ulaika kal an'am." Wa peue kheun, "Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Ulaika kal an'am bal hum adhal, ulaika humul ghafilun." Terjemahan jih neupeugah lé Allah, "Walaqad dzara'na," lôn peupunoh, sungguh lôn peupunoh neraka Jahannam itu kebanyakan daripada jin dan manusia. Kebanyakan jin, kebanyakan manusia adalah penduduk neraka Jahannam. Kita tidak berbicara tentang jin. Kita berbicara hanya tentang manusia, karena kita adalah bahagian daripada manusia. Untuk takeuneuk buktikan kebenaran firman Allah Subhanahu wa Taala, bisa dibuktikan. Pertama, takalon meunoe. Hasil sensus dunia, jumlah manusia di ateueh rueng donya nyoe hanya peukheun sepertiga yang muslim, dua pertiganya non-muslim. Meunyoe tapeugah manusia di ateueh rueng donya nyoe 6.000 miliar, hanya 2 miliar yang beriman, 4 miliar tidak beriman alias kafir. Hana jai that manusia ateueh rueng donya nyoe. Donya terdiri daripada lautan dan daratan. Lautan dua kali lebih luas ketimbang daripada daratan. Daratan nyoe ubit. Laôt nyan cukup luwah. Di laôt dihuni oleh bermacam-macam hewan dan tumbuh-tumbuhan. Nyang ban-bandum nyan jeuet keu raseuki geutanyoe. Begitu juga dengan di daratan. Bermacam-macam tumbuh-tumbuhan, bermacam-macam pepohonan, dan salah satu daripada hewan yang mendiami daratan adalah geutanyoe manusia. Dumna le sepertiga. Dua pertiga ureuëng kafé. Ureuëng kafé diudeb dalam keadaan kafé, dimaté juga dalam keadaan kafé. Dipastikan penduduk neraka jahanam. Innalladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Ureuëng kafé nyan adalah penduduk neraka jahanam, kekal di dalamnya buat selama-lama. Dan mereka itu adalah manusia terjahat di atas permukaan bumi. Pasti penduduk jahanam. Hana sie pemahaman ureuëng liberal. Hana sie pemahaman peue kheun, ureuëng-ureuëng sekuler. Na pemahaman ureuëng nyang peugah meunoe, semua manusia itu masuk syurga. Manusia mukmin, manusia yang kafir juga masuk syurga. Karena apa? Jalan beda-beda, tujuan jih satu. Ureuëng Islam geuseumbahyang, jalan peue kheun untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Na ureuëng laén nyang seumah bak kayée untuk mendekatkan diri kepada Tuhannya. Jalan beda-beda, tujuan jih satu. Ipeugét perbandingan lagée angka 10. Angka 10 itu bisa dicapai dengan 5 tambah 5, 7 tambah 3, 8 tambah 2, 12 dikurangi 2. Hasilnya tetap 10. Jalan jih beda-beda, hasil tetap saban. Nyan pemahaman ureuëng-ureuëng liberal. Tapi ayat Al-Quran jelas mengatakan bahwa ureuëng kafé adalah penduduk neraka jahanam. Yang kedua, ureuëng nyang mukmin. Ureuëng nyang mukmin na nyang geuudeb taat, geumaté dalam keadaan beriman, asoe syurga. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada. Radhiyallahu anhum wa radu an, dzalika liman khasyiya rabbah. Ureuëng nyang beriman dan beramal saleh adalah manusia terbaik di ateueh rhueng donya. Ureuëng beriman, beramal saleh, hubungan ngon Allah Taala gét, hubungan deungon makhluk Allah gét, nyang ka geukheun ureuëng nyan saleh. Hubungan ngon Allah ibadat, ada ilmu nyang mensahkan ibadat geuh nyan. Alheuh nyan hubungan dengan hamba Allah tidak menyakiti dan melakukan sesuatu yang bermanfaat semampu mungkin. Nyan ureuëng nyang lagée nyan ka geukheun gét hubungan dengan hamba Allah. Bila ureuëng ka gét hubungan dengan Allah, gét ureuëng hubungan dengan hamba Allah, geukheun ureuëng nyan saleh. Ureuëng nyang beriman dan ureuëng nyang saleh nyan adalah hum khairul bariyah, manusia terbaik di ateueh rueng donya. Apalagi dia itu adalah orang yang berilmu. Ureuëng saleh boleh jadi gobnyan kon ulama. Ureuëng nyang saleh boleh jadi bukan ulama. Ileumé gobnyan sekedar sah ibadat, sah geuseumayang, sah geupuasa, ya, sah geupeubuet ibadat-ibadat nyang laén. Alèh nyan sah berhubungan dengan makhluk. Ka geukheun gobnyan saleh. Ulama adalah orang yang mempunyai ilmu lebih. Mampu dia menerangi terhadap ureuëng-ureuëng nyang laén, mampu mencahayai ureuëng-ureuëng nyang laén. Nyoe ulama nyoe nyang neupeugah lé Nabi, "Al-ulama'u warasatul anbiya." Ulama itu adalah pewaris para nabi-nabi. Peue treuk nyang neuwaréh lé Nabi, nyang neucok pusaka bak Nabi peue? Pertama adalah syariat, alèh nyan ilmu. Termasuk neucok pusaka bala lom. Nyan deungoe beureuet mi. Na teungeut neuka. Ha. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan waréh Nabi. Nyang jeuet keu waréh keuluwarga peue kon? Meuseu droen meuninggai ma. Icok, na icok pusaka lé teutangga na. Ha, nyang cok pusaka droen soe? Waréh. Sama dengan ulama nyoe adalah waréh Nabi, keluarga Nabi, tapi lewat ilman, lewat ilmu. Na keluarga Nabi lewat nasab, keturunan Nabi. Alèh nyan na keluarga Nabi karena ilmu. Jadi, nyang neucok pusaka lé para ulama adalah ilmu dan syariat, termasuk bala juga neucok pusaka tadi. Maka neupeugah lé Nabi, nyang paléng brat bala, manusia nyang paléng brat bala adalah para anbiya. Para nabi-nabi nyan paléng brat bala neubri lé Allah. Kemudian amsal, fa amsal. Aulia, alèh nyan para ulama, alèh nyan ureuëng-ureuëng nyang saleh, meunurot ureuëng, meunurot nyan bala, meunurot ureuëng, meunurot nyan bala. Nyan adalah pusaka daripada Nabi. Semakin toe ureuëng dengan Allah, semakin kuat cobaannya. Nabi Muhammad kuat bala. Ihom ngon aneuk batée. Na cukok aneuk miet nyang rhom Nabi, na cukok jaroe aneuk miet nyang rhom Nabi ngon aneuk batée? Hana. Na supak jaroe? Hana. Abu Lahab geuteunak Nabi, na keurakée lidah geuh? Hana, bang. Abu Jahai geuro peue kheun, geuro ék unta di ateueh Nabi. Na cukok jaroe? Hana. Man peurtanyaan jih teuh hana cukok jaroe aneuk miet nyang rhom Nabi ngon batée. Peue nyang Nabi nyan hana jadeh Nabi? Até hana keurakée lidah Abu Lahab geuteunak Nabi. Peue hana jadeh Muhammad nyan Nabi? Até hana lumpuh Abu Lahab gara-gara geupoh Nabi atau gara-gara geuro ék unta di ateueh ulée Nabi teungoh neusujud, teungoh seumayang bak binéh Ka'bah. Peue hana jadeh Muhammad nyan Nabi? Nyang keujeuet geutanyoe uroe nyoe ma, abang-abang lôn tuan, bék ipeubangai lé ureuëng bangai. Bék ipeubangai lé ureuëng bangai. Kareuna ureuëng lawét nyoe bui teunak-teunak ulama, ikheun lom bak ujong, meunyoe gobnyan ulama, ya Allah, ya Tuhanku, neulaknat lôn tujoh keuturonan. Meunyoe ata nyang lôn peugah nyoe salah, Teungku, ya Allah, neulaknat lôn bak detik nyoe aju. Sehat i mantong, lheueh teunak ulama mantong sehat, di siuroe teungoh sehat, lusa mantong sehat. Icok keu bukti, kon ulama geuh nyan. Pakon ka ulama? Tijih yue laknat droe. Meunyoe salah iteunak, beugeulaknat lé Allah, beuitak lé geulanteue, teunyata hana itak-tak lé geulanteue. Nyang na itak ureuëng laén. Icok keu dali teuk nyan kon ulama, itu adalah bodoh. Itu adalah pembodohan. Nyoe geutanyoe tapatéh atra nyan ka ipeubangai lé ureuëng bangai. Bukti jih peue? Nabi hana cukok jaroe Abu Jahai, hana lumpuh Abu Lahab. Lheueh nyan peue kheun hana iuet lé tanoh ureuëng keuneuk bunoh Nabi dalam prang Uhud. Teutap Nabi paling kuat cobaan. Nabi Zakaria ilét lé umat nyan. Neutamong dalam bak kayée. Mukjizat Nabi Zakaria teuhah bak kayée, neutamong dalam bak kayée. Kemudian bak kayée nyan lengket kembali. Ipeugah lé Iblih, Zakaria ka lam bak kayée nyan. Ipeurunoe lé Iblih cara plah bak kayée. Geugajoe nyan ipeugét lé Iblih. Iplah. Watée geugajoe ka toe deungon ulée Nabi Zakaria, teukeujot Nabi Zakaria, wajar gobnyan sidroe manusia. Meunyoe bahasa geutanyoe geukheun, neukheun lé Nabi Zakaria, "Oh, po lôn." Neutegur lé Allah, "Zakaria, sigoe treuk gata tameungadu, pangkat keunabian nyang na bak gata lôn cabot." Itu cobaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala bagi Nabi. Kan jeuet. Allah Subhanahu wa Taala, kan jeuet Nabi Zakaria watée ilét geuh, "Ya Allah, Tuhanku, neubi, ya Allah, awak lét lôn beujeuet keu batée." Kan jeuet keumudoa bak Allah, tapi tidak. Jadi para nabi itu adalah manusia yang paling berat cobaan. Oleh nyan, menurut nyan, iyup nabi, iyup nyan, iyup nyan, trok bak para ulama. Istimewa Aceh. Rot caci-caci ulama uroe nyoe sangat istimewa Aceh. Bangsa mulia. Kata orang-orang, bangsa mulia ateueh rueng donya. Paling teuga caci ulama, inong agam caci ulama. Di ulama nyang icaci na susah, hana susah kheueh. Na ibadat nyang kureueng, gadoh-gadoh, kadang-kadang gadoh geuseumeubeuet. Hana geureumpok wirid, hana geureumpok zikir, walau seumeubeuet dan eu kitab nyan adalah bahagian daripada zikir. Ikirém pahala lé awak TikToker, awak meu'en TikTok. Ikirém pahala nyang keu ulama nyang icaci. Oh, neukheun lé droen, hai Teungku, peue ikirém pahala cit ara katée jih. Iseumayang hantom putra pahala ikirém. Meunyo hana ikirém pahala, berarti itanggong na keusalahan para ulama nyang jicaci nyan, teungoh geupeuduek keusalahan nyan di ateueh ulée jih. Maka para ulama hana masalah ngon caci nyan. Dan kami murid-murid para ulama pun tidak membela lewat media sosial. Jangan bela. Hana geuyue bela lé gurée-gurée. Nyoe meunyo na awak kheun-kheun teukeulong, meunyo iteunak lôn ka teunak jih. Atau ka bi pemahaman. Hana geuyue. Jangan tanggapi. Biarkan itu berlalu. Hana iteupeue, meunyo iteupeue hai caci. Nyang keujeuet Nabi baroe jih mi dan ayah. Ya, para pemuda sekalian. Watée di Meukah baroe jih jameun kan neuseumayang luho hana rayeuk su kayang mi. Na tam seumayang. Nah, até luho hana rayeuk su kan? Luho hana rayeuk su, asa hana rayeuk su. Neusir. Maghrib, Isya, Suboh, jahar baca rayeuk su. Nan teupeue peue alasan? Pakon Nabi hana neupeurayeuk bacaan Al-Quran dalam sembahyang zuhur dan sembahyang asar? Jawabnya, supaya tidak didengar oleh kafir musyrik. Kalau mereka mendengar, Lantas apa yang terjadi? Kalau mereka mendengar Nabi membaca Al-Quran dalam sembahyang, mereka akan mencaci Allah yang menurunkan Al-Quran. Watée deungoe Nabi baca Quran, iteunak Allah Taala lé kafé musyrik, kafé Mekah. Maka Nabi hana neupeurayeuk su lam seumayang leuhô dan seumayang asa. Meunyoe neupeurayeuk su lam seumayang leuhô dan seumayang asa, ireumpok deungoe lé kafé musyrik. Watée deungoe, iteunak Allah. Neutanyong lom, man watée Maghrib, Isya, Suboh, hana ideungoe. Meunyoe lhée boh watée nyoe, hai reumpok deungoe. Pakon hai reumpok deungoe? Maghrib sampai Isya nyan awak musyrik nyan teungoh sibok ngon peuen. Nyan teungoh pajoh peuen duma. Nabi baca Quran lam seumayang hai reumpok deungoe jih, karena teungoh sibok ngon peutimang peuen. Suboh, nyan suboh ka teungoh. Sagai-sagai hana reumpok deungoe. Tapi meunyoe watée leuhô, nyan awak kafé musyrik watée nyan teungoh dalam keadaan tenang-tenang, asa dalam keadaan tenang-tenang. Bila Nabi baca Quran, reumpok deungoe. Maka meunyoe deungoe Nabi baca Quran, iteunak Allah. Karena nyan Nabi neusir seumayang leuhô dan seumayang asa. Inan muphom jih peue? Na hikmah nyang bisa tapeutik lé geutanyoe. Bék tapeubuet-buet nyang kon buet wajéb. Bék tapeubuet-buet lé geutanyoe nyang kon buet wajéb, nyang takait keudroe. Apabila menyebabkan akan terjadi kerusakan yang besar. Baca rayeuk su, Maghrib, Isya, Suboh huköm jih sunat. Nabi hana neupeurayeuk su watée leuhô nyan. Pakon? Karena efek jih rayeuk, iteunak Allah. Nyang keudua, Nabi neutham bak para sahabat bék caci Tuhan kafé musyrik. Tuhan patong awaknyan hana bicaci. Meunyoe tacaci, meunyoe tateunak Tuhan patong, jeuet, jeuet. Sah teunak, sah teunak. Tapi neupeugah Nabi, bék. Pakon bék? Karena meunyoe tateunak Tuhan awaknyan, iteunak Tuhan geutanyoe. Ya, maka dari sinan tateupeue, bék tapeubuet sesuatu yang akan menimbulkan akibat jih besar. Ya, meusti na ureuëng teunak-teunak ulama gata peugah bunoe nyan, tanyoe bék tajaweueb-jaweueb, dia meunan. Neunonton bék ureuëng mita péng keu nonton. Dan ureuëng bak geutanyoe malée kureueng-kureueng that. Ilôn até meujanjian itamong bak pé tingat lôn, na yah mantong aneuk miet nyoe. Meuseu deungoe lé yah haba jih peugah kiban. Meujanjian teuh takalon na ureuëng até geupeugah haba sang mi mantong mak geuh, mak-mak geuh malée. Atra lam rok ma geupeugah gobnyan bak pé nyan. Meunyoe na ma ka malée. Nyan tingat ladôm hana aneuk geuh ureuëng nyan. Ureuëng laén malée deungoe. Meunyoe deungoe lé aneuk gobnyan, nyan yah, nyan abah yah, kiban. Tingat. Nyan meunyoe ureuëng inong tingat hana lakoe geuh ikak nyan. Peue lagée-lagée nyan haba nyan han malée lakoe atau jeuet bak lakoe geuh. Tapi itulah fakta yang terjadi di bumoe Aceh uroe nyoe. Itu tidak masalah. Dengan para ulama tidak masalah. Tapi lé geutanyoe, lam até geutanyoe han jeuet rida. Karena nyan adalah kesalahan. Tidak boleh rida terhadap maksiat. Tapi jangan menjawab. Karena jawaban terhadap ahmak, jawaban terhadap ureuëng dungu, ureuëng ulok-ulok adalah diam. Diam itulah jawaban. Jadi, Bu, al ulama'u warasatul anbiya. Ulama nyan adalah pewaris para nabi-nabi. Ureuëng nyang saleh belum tentu dia ulama. Tapi Allah mengatakan, Orang yang beriman dan orang yang saleh itu adalah peue kheun manusia terbaik di ateueh rhueng donya. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Manusia terbaik. Apalagi manusia itu adalah ulama. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Mengangkat oleh Allah Ta'ala akan orang-orang yang beriman, walladzina utul ilma, dan orang-orang yang dianugerahkan ilmu, darajat, beberapa darajat. Derajat ulama beberapa derajat di atas orang yang beriman. Nyan meunyoe ulama. Ureuëng saleh mantong ka geukheun bunoe nyang terbaik. Maka bék caci-caci. Ureuëng geuudeb beriman, beramal saleh, geumaté seulamat iman, dipastikan asoe syurga. Na ureuëng geuudeb beriman, até maté hana seulamat iman, gabong dalam neuraka jahanam. Naudzubillah. Untuk menambah jumlah bilangan ureuëng-ureuëng kafé. Na ureuëng geuudeb beriman dalam keadaan maksiat, geumaté dalam keadaan seulamat iman, singgah dalam neuraka. Pada satu saat diangkat menjadi penduduk syurga. Nyang keujeuet, mi dan ayah, para pemuda sekalian, geutanyoe nyang paleng tayo maté di luar iman. Naudzubillah. Nyang paleng taharapkan adalah maté dalam iman. Asai ka maté dalam iman, pasti geutanyoe bak saboh saat asoe syurga. Oh, masalah maksiat nyang tapeubuet meuteujih, tamong dalam neuraka. Até dudoe singoh, tamong dalam syurga. Maka na istilah penduduk syurga nyan jahannami geukheun. Jahannami, dinisbahkan kepada neraka Jahannam. Peue makna jahannami? Penduduk syurga jahannami adalah penduduk syurga alumni neraka Jahannam. Alumni, ya. Ka lheueh tamong lam neraka Jahannam, dudoe jeuet keu alumni, tamong treuk lam syurga. Asai maté beriman. Dan salah satu sebab maté tanpa iman adalah membenci, lari daripada ulama. Saya di zaman nyoe, nyoe ka roh lôn sambung lom. Padahai tanyoe kalau lôn mek keudeh basa. Lôn baca hadis nyoe saboh treuk, jeuet mi? Jeuet. Sayati zamanun ala ummati yafirruna anil ulama. Akan datang satu masa terhadap umatku di mana pada saat itu mereka itu lari daripada ulama. Plueng daripada ulama. Paling kureueng plueng daripada ulama kan tidak mau mengambil ilmu para ulama. Meunyoe mencaci nyan ka leubeh daripada plueng dah. Fayabtalihumullahu bisalasi baliatin. Neujok bala lé Allah Taala keu ureuëng nyan lhée boh bala. Pertama, yarfa'u barkatan fi kasbihim, neuangkat keberkahan bak usaha. Usaha hana berkat. Rezeki na tapi berkat tan. Berkat adalah kebaikan. Na ya ureuëng geumita rezeki itamong le tapi han seb. Na ya ureuëng péng geukaleu meutamon tapi jiwa gobnyan hana aman. Maka meuseu taneuk peugah uroe nyoe, nyoe mandum geutanyoe bermasalah ni. Ureuëng gasien masalah, ureuëng kaya masalah, ureuëng nyang brat kaya masalah, ureuëng nyang hana pangkat masalah, ureuëng nyang pangkat juga masalah. Saban mandum susah ureuëng. Cuman masalah nyan kualitas jih beda-beda. Tacok susah ureuëng gasien tatimang, tacok susah ureuëng kaya tatimang. Nyan jiôh that beda. Meunyoe susah ureuëng gasien nyan mungken jeuet tatimang bak céng minyeuk makan. Nah, céng minyeuk makan ya, até tatimang, nah, susah ureuëng gasien jeuet ngon céng nyan, imat dan seb kilo. Susah ureuëng kaya ngon céng sawét han seb. Piah tatimang ngon timbangan moto kan. Timbangan moto tronton nyang barang-barang nyang ngon timang nyan piah tatimang susah ureuëng kaya. Meunyoe susah ureuëng gasien ngon céng minyeuk makan. Na ilée dum ureuëng gasien meunyoe tatimang bak céng minyeuk makan hai mumet jarom. Phui that susah nyan. Dum na susah breueh keu singoh gohlom na. Oh nan sagai susah. Até tapeuduek cicém miet makan, pak tatiek susah gara hana breueh keu singoh. Mui-mumét tan jarom bela ié. Nyan payah tatimang susah ureueng gasien ladôm ngon céng sarang walet. Céng sarang walet ipot angén imumét teungku. Sehingga awak agen sarang walet nyan teungku plastik nyan itimang nyan. Keureutah nyang kana, keureutah saboh-boh kupi nyan itimang nyan. Iman. Tapruh na. Iék cit. Susah-susah mandum, tapi kualitas jih beda-beda. Mungkin ini adalah salah satu daripada keberkahan pada usaha sudah dicabut oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng péng geujai, aneuk geumeumasalah. Ureueng péng geujai, peurumoh geuh ka iba lé gob. Peue-peue péng mah? Meuseu droe ka péng cukôp jai, lakoe ni icok-cok lé gob. Na seunang ni? Han. Meuh trok noe. Mulai inoe gleueng sampai trok keunoe lam tapai ni. Peunoh ban 12 jaroe, tapi lakoe ni iba-ba lé gob. Jeuet na ék teumbon ni. Han kan? Han. Peue-peue péng teuma? Péng jai peurumoh imeucewek ngon gob. Péng jai tanyoe ureueng inong, lakoe teuh meucewek keunoe, meucewek keudeh, meunyoe meunikah hana masalah. Tanyoe meunan ka. Nyoe nyang bèk meucewek, nyoe ureueng agam, nyang bèk meucewek, meunyoe meunikah ka hana masalah. Oi, na masalah? Masalah juga. Nyan karena na masalah bak geutanyoe. Ya, cuman daripada meucewek kan, kan gèt meunikah, kan leubeh gèt meunikah, hanjeuet kheun meunan. Daripada meucewek, leubeh gèt meunikah, nyan salah bahasa. Nan teumpat salah. Daripada geumeucewek, leubeh gèt geumeunikah. Meunikah leubeh gèt, meucewek gèt, hana leubeh. Salah bahasa kan? Padahai meucewek hana gèt, meunikah nyan gèt. As-salatu khairum minan naum. Sembahyang itu baik ketimbang daripada tidur. Beda mana, mana? Sembahyang itu lebih baik daripada tidur. Salah bahasa. Khairun itu tidak berfungsi sebagaimana mestinya. Khairun itu bermakna baik. Sembahyang itu baik ketimbang daripada tidur. Tidur tidak baik, salat baik. Kalau sembahyang lebih baik daripada tidur, sembahyang lebih baik, tidur tanpa sembahyang baik. Salah kan? Ya, benar. Yang kedua, yusallitullahu alaihim bisultanin zalim. Allah Ta'ala akan mengirim pemimpin yang zalim. Pemimpin yang zalim nyan sama dengan ata undang gitu. Peue makna zalim? Zalim dua macam. Zalim li nafsih, zalim li ghairih. Zalim keu droe, zalim keu gob. Ilanya droe, ilanya gob. Nyan zalim. Adil lawan daripada zalim. Makna adil pun tidak mendalimi diri sendiri dan tidak mendalimi ureueng laén. Na tom ilanya droe keudroe ni droe mi? Na. Hana. Tanyoe nyang agam na tom ilanya droe keudroe teh? Hana. Secara ureueng agam ureueng inong. Nah. Jitiok jaroe droe ureueng inong nyang na jak beuet. Nyang na jak-jak bak majlis taklim, jitiok jaroe. Hana meusidroe. Nah. Ah, han dia tanyong. Ah, hana beuhe droe. Ah. Nyang hantom jak bak majlis taklim, jitiok jaroe. Leubeh lom han tu jeuet. Mita ilmé fardhu ain fikih, fardhu ain tauhid, fardhu ain peue kheun, fikih, kemudian tauhid, kemudian akhlak. Nyan mita lhée boh iéleumé nyan huköm jih peureulée ain lagée peureulée seumbahyang. Ureuëng nyang hana seumayang, nyan zalém keudroe geuh. Ureuëng nyang hana seumayang, nyan zalém li nafsih, geuilanya droe keudroe geuh. Ureuëng hana jak mita iéleumé fardhu ain, geuilanya droe keudroe geuh. Watée gobnyan geuilanya droe keudroe, hana meuilanya gob. Tapi watée geuilanya gob, pasti meuilanya droe geuh. Contoh. Na sidroe ibu, na padub uroe nyang ka u likot, geujak bloe silop meuhai. Karena persiapan maulid. Geujak bloe silop meuhai, silop lagak, bak toko serba 35 ribée. Ha, that gét silop nyan, 35 ribée yum. Geujak teuk bak beuet. Atau geujak bak maulid di balée. Meukleh geupeuduek silop. Beuklam malam baroe. Karab teungeut geuh. Geuéh karab teungeut. Dudoe ingat geuh keu ujeuen. Ingat geuh keu ujeuen, geubeudôh. Ya, karab teungeut geuh, geumeuteulaah geubeudôh. Geujak cok silop idéh bak peue kheun bak traih, geupeutamong keunoe u dalam. Nyan ban geuhindari ujeuen. Uroe jih geujak treuk bak peungajian. Meukleh geupeuduek. Rupanya na ibu laén geuneuk jak u mon. Geutreun dari balée siat geuneuk jak keudeh u mon. Geukalon silop nyan meukleh, rab geusôk. Trok keudeh u mon ban saboh geuhah silop. Na seunang até ibu nyang po silop? Na sakét? Sakét. Nyan geukheun zalim li ghairi. Nyan ka meuilanya gob, ha. Ka meuilanya gob. Pakon? Hana geubi idin gobnyan untuk jak asak. Droe geubeuklam, reudôk suasana, mandum suasana, geucok silop, geubeudôh jak cok silop, geupeutamong dalam. Nyan ban geuhindari bék ujeuen. Treun nyata na ibu jak asak ban saboh. Zalim. Apalagi tapak ibu nyang sôk nyoe leubeh rayeuk daripada tapak ibu po silop. Ijih silop lumbôi 39 ureuëng. Ibu nyang sôk nyoe lumbôi tapak geuh peuet tujoh. Karena geuanggab geujak hana jiôh, geucab geusôk bak ujong, geuphop-phop, geuphop-phop, geujak jiôh deh, iphéng silop. Ka meutamah brat sakét até geuh. Nyan contoh kezaliman yang paling kecil. Paléng ubit nyan. Aneuk miet awai jak jih. Ban geuazan di meuseujid, ibeudôh aneuk miet, ijak aju, idong bak sah peurtama. Lheueh geuazan, iseumayang sunat, idong inan. Dudoe geurab, rab geukamat. Kheun ureuëng, "Eh, aneuk miet u likot. Aneuk miet u likot, ureuëng chik keuh." Iyah di ka hana geujak. Ya, aneuk nyang karena baru-baru jih awai jak meuti, iyah hana geujak, atau na geujak, telah idong ju jih keuh. Nyan pinah aneuk miet bak nyang ka idong nyan jeuet. Hanjeuet. Bayak jih idong bak sah nyang peurtama, nyoe teumpat nyoe hak jih. Oh, na presiden teulat geujak. Jeuet tapinah aneuk miet. Hanjeuet hak jih nyoe. Keucuali kheun Pak Presiden dong droe mantong bak lôn dong, bah le phala droe mantong ilôn ka jeuet ideh-ideh likot mantong. Nyan laén. Uma aneuk miet, jeuet dong bak sah peurtama, nyang peugah hanjeuet soe? Kan teupèh aki jih ngon aki geutanyoe. Kiban teuma? Man peue masalah man teupèh aki jih ngon aki geutanyoe, man aki aneuk miet nyan peue asèe? Hanjeuet teupèh ngon aki geutanyoe ureuëng chik. Nyang han jeuet igilhô, meunyo aneuk miet gohlom tunat, igilhô i ateueh aki geutanyoe. Nyan meunan teuh. Meugilhô tapak geutanyoe. Buet tapak aneuk miet, nyan han jeuet. Pakon han jeuet? Karena aneuk miet na iek i ateueh. Geukheun geutanyoe meunanggong najis. Meunyo teupèh meunoe, hana masalah. Nyang keujeuet saran lôn keupada ayah nyang mè aneuk miet u meuseujid, neupeurunoe ju seumayang beutôi ju. Bèk idroe neudong keudéh ukeue aneuk miet, yue dong inoe aneuk sabe-sabe aneuk miet likot. Nyan teungoh geukamat seungab siat. Geudam geutakbir Teungku Imum, Allahu Akbar, takbir Teungku Imum. Nyan aneuk miet ka imèn keuratèe ju likot. Uroe Jumat dia gaya keurupang keurupung, keurupang keurupung, keurupang keurupung, melati. Assalamualaikum warahmatullah, uroe Jumat. Bru luwa. Na seumayang Jumat? Hana. Tanyoe tamè jih u meuseujid untuk tapeurunoe jih. Mè ju peudong jih sampéng. Oh, ya, takot ikheun lé gob. Cok teumpat ju bak binéh. Bak binéh bintéh. Peudong aneuk geutanyoe inan bak binéh bintéh, sampéng nyan tadong geutanyoe untuk teujaga ureueng laén. Ijih itanyoe seumayang, ijih seumayang, tanyoe tarukuk, ijih rukuk. Nyan ka peumbelajaran. Tapi meunyoe tapeuduek inoe likot, keu nyang keujeuet hana mangat mata teuh takalon na pamflet lam meuseujid. Saf anak-anak. Idéh bak saf keuh hana meutuléh saf orang cak, hana meutuléh. Ya. Padahai nyan aneuk miet nyang wét-wét lam meuseujid, aneuk miet nyang grup-grup lam meuseujid, nyan keuh nyan nyang tukang peupeunoh meuseujid ukeue teungoh. Nyoe kon. Neuci pareksa droeneuh uroe nyoe. Droeneuh nyang geutanyoe nyang jak-jak u meuseujid, kon nyoe watèe cép-cép na geuba lé ma tu meuseujid jameun. Nyoe cupo. Nyoe nyang jak-jak bak traweh uroe nyoe, nyan ureueng aneuk miet peukaru ureueng traweh jameun. Teungoh mak iseumayang traweh, han geuba, hana soe jaga. Ya, na yah i rumoh, yah ka teungeut han geutem jaga, meunyo hana geuba, han jeuet geujak nyang bak traweh. Geuba trok meulasah na nyang mè pet-pet, iseumayang traweh padum rakaat dudoe ka mè pet-pet. Nyan gara-gara i grup-grup lam potai meulasah, até rayeuk jih dudoe ijak bak traweh meulasah. Aneuk miet nyang grup-grup ureueng lam meuseujid, nyang wét-wét ureueng dalam masjid, nyan aneuk miet nyan teungoh nyang peuramé masjid. Ya aneuk miet nyang hana grup-grup meuseujid, meutupat tang meuseujid, mungken até rayeuk jak jak. Neuci pike lé ngon utak. Mulai bak ma ikon, meuseu atau masa cép ikon jih hantom jak meuseujid, mungken até rayeuk jak. Mungken. Ya. Cuman nyang peureulèe tajaga peue, até seumayang meuseu bèk karu. Rata keudi karu meuseu aneuk miet lheueh tapeugah bèk karu, dudoe ka karu, ya cut, bèk sampai taklét ih. Meunyo geutanyoe ureueng chik karu gara seumayang, ka kacau seumayang gara-gara aneuk miet karu, nyan tanda geutanyoe seumayang ma aneuk miet. Sampai beukaru lé aneuk miet. Ka nyoe na? Meuseu geutanyoe ka chik taseumayang, pane Allahu Akbar, taingat Allah, pane na kacau deungon aneuk miet. Nya meunan. Cuman bèk ipeutamong najih lam meuseujid, nyan beutôi. Neuk meunyo tamong lam meuseujid, sakét. Nya, nyang keujeuet takalon bak gob teungku na nyan peue kheun imam-imam masjid nyan, até lheueh seumayang nyan kan geumèh-mèh ngon aneuk miet. Pakon? Karena mereka akan menjadi kader ke depan. Nyan bah. Ka. Contoh laén. Nyoe contoh zalim nyang paleng cép. Ngat jeuet keu ukuran nyang laén. Na sidroe ureueng geutamong meuseujid, geuleueng musala, bak saf peurtama, geuseumayang. Dudoe lé ka geujak WC siat. Karena gobnyan lambung trép bacut idéh WC. Trok geutanyoe. Tacok musala gobnyan rab taripak. Taleueng musala geutanyoe. Nyan zalim. Ka ikamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Lheueh ikamat hana trok po musala nyoe. Mungken panyang lambung idéh. Hana trok gisa lom ka ikamat. Nyan musala nyoe pinah. Baru teudong idéh. Cara pinah lam keunyataan dua macam. Na ladôm ureueng sab geucok geulipat. Geulipat, geucok nyang geupeuduek keudéh u likot. Terus Geuh keudéh u likot. Nyang lipat bunoe, bajèe oblong, luweue li, hana kupiah. Na buah sidroe teungoh geuduek idéh, geukalon, geuamati. Hai aneuk muda nyoe, ngon teungku meunyanggôt jih. Teungku meunyanggôt jih ngon aki geupinah musala gob, geukeubeue geuh. Malo guda. Ya aneuk muda nyoe preman-preman tapi hilipat, jak peuduek keudéh ngon gét. Lôn tanyong bak droeneuh, nyan cara pinah musala nyang dua macam tanyoe nyang teuh nyang beutôi. Lipat ngon jaroe peuduek u laén atawa lipat ngon aki? Lipat ngon ureueng agam? Ureueng agam ngon aki geupeugah nyang beutôi. Ya, ma ureueng agam le pakai aki. Ira nyang beutôi ngon jaroe. Ha. Ureueng nyang lipat ngon jaroe geupeuduek keudéh u likot, meunyoe gadôh musala gob, wajéb geubayeue. Ureueng nyang keuih ngon aki, meunyoe gadôh musala gob, hana wajéb bayeue. Tiga treuk, nyang beutôi pinah ngon jaroe atawa keuih ngon aki? Wajéb bayeue meunyoe gadôh? Tateukeudi gadôh haji po. Gadôh han, tateukeudi gadôh. Arti jih peue, meunyoe tapinah ngon jaroe nyan musala nyan itamong dalam tanggongan geutanyoe. Meunyoe tapinah ngon gaki hana itamong dalam tanggongan geutanyoe. Agama geuanjurkan keuih ngon aki. Ngat bèk itamong dalam tanggongan, tateukeudi gadôh hana payah bayeue. Nyan meunyoe gohlom ikamat, tapinah musala gob, tapeuleueng musala geutanyoe, teumasok juga zalim. Peumimpin nyang zalim neukirém lé Allah gara-gara ureueng diplueng daripada ulama. Pemimpin yang zalim itu adalah undangan kita rakyat. Pemimpin yang zalim itu adalah permohonan kita rakyat. Karena pemimpin dari rakyat, bagaimana rakyat, begitulah pemimpinnya. Nah, peureulèe beubeutôi pemimpin, beubeutôi rakyat. Nyang meunan politik. Nyoe watèe piléh DPR, soe nyang jok 200, nyan nyang cong. Nyan nyang neutôp. Soe nyang jok 300, nyang 200 tuwoe neutôp nyang lhèe. Ijok 700, neutôp nyang 700. Neuharap teuk beugöt. Putra neuharap. Soe salah phon? Salah droeneuh nyang lakèe pèng bak calon DPR. Di calon DPR hawai beumeumpok kursi DPR. Masa untuk DPRK Sabang payah tapeuhabéh pèng 1 miliar sideungoh? Padub gaji DPRK? Ureueng ié DPRA ipeuhabéh pèng 7 miliar, padub pendapatan DPRA? Icok phi 20 dalam 1 miliar, 5 thôn iduek gohlom iwoe pangkai. Kiban cara? Nyoe meunan cit nyoe ukeue nyoe piléh bupati, piléh wali kota, piléh gubernur. Meunyoe neumeu'en-meu'en pèng, hana po na harab geuh. Kama takunu yuwalla alaikum. Bagaimana keadaanmu, begitulah pemimpinmu. Kiban keadaan geutanyoe rakyat, nyan keuh lagèe nyan keadaan pemimpin. Nyang keujeuet meunyoe dalam Al-Quran, "Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Orang-orang yang berkata, "Rabbana hab lana, wahai Tuhan kami, berikan kepada kami Min azwajina wa dzurriyyatina, dari pasangan kami, dari istri dan suami kami, dan dari zuriat keturunan-keturunan kami. Qurrata a'yun, anak yang menjadi penyejuk mata. Boh até beulahan jantong bahasa Aceh, sibijéh mata. Waj'alna lil muttaqin, jadikan kami, ya Allah, lil muttaqin, bagi orang-orang yang bertakwa, imama, akan pemimpin. Dalam kaedah bahasa Arab, takdim dan takhir itu sangat berpengaruh. Yang mangat kan, "Waj'alna imaman lil muttaqin." Nyan nyang mangat. "Waj'alna imaman lil muttaqin." Jadikan kami, ya Allah, akan pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Tapi dalam Al-Quran tidak begitu. "Waj'alna lil muttaqin," jadikan kami bagi orang-orang yang bertakwa, imama, akan pemimpin. Awai muttaqin dudoe imam. Yang mangat awai imam dudoe bagi muttaqin. Geupeuawai atra nyang peue kheun, atra nyang teulat. Geupeuteulat atra nyang awai, itu punya makna tersendiri. Makanya jadilah orang yang bertakwa dulu, maka baru lahirnya imam. Am sambung keunan. Neupeugah nyan beu. Peugah, jih atra jih baru dua beuh. Ya, bala nyang keudua, nyan jih bunoe cabeueng saboh, nyoe ka cabeueng lom. Nyang bak ikeu atra nyoe atra jih bunoe. Ya, nyan peuingat lôn nyoe tuwoe lôn tu. Na woe jipo. Iron nyang ba. Gob bunoe meuhayak-hayak lam laôt ideh. Ingat teungku gurita jameun. Oh. Sinyak nyan peue cuco? Ah, cuco. Ada meunyo cuco laén makna, meunyo sinyak pih laén makna. Ka. Barojih mi. Kepemimpinan phon nubuwah. Kemudian khilafah ala minhajin nubuwah. Kemudian mulukan, mulkan adlan. Kemudian mulkan jabbarian. Kemudian khilafah ala minhajin nubuwah. Takunun nubuwah hatta sya Allah. Adalah kenabian itu sehingga dikehendaki oleh Allah. Padub masa kenabiannya hana peugah lagi. Summa takunul khilafah ala minhajin nubuwah. Kemudian khilafah, pergantian di ateueh jalan kenabian. Dalam saboh hadis neupeugah lé Nabi 30 thon. Lheueh habéh Nabi, wafeuet Nabi, ya, sambunglah khilafah ala minhajin nubuwah. Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Utsman, Saidina Ali. Saidina Hasan. Limong droe. Peuet droe Khulafaur Rasyidin nyang mat. Saidina Hasan dubna neumat 6 buleuen. Masyarakat Islam kacau. Na dua boh kubu. Lheueh 6 buleuen neuyak seurahkan keupada Saidina Muawiyah. Saidina Muawiyah nyan salah sidroe daripada sahabat. Ureuëng sangat halim, cukup lembut. Hana tatuoh peubeungéh Muawiyah nyoe. Kiban cara tapeubeungéh Muawiyah nyan hana tatuoh cara. Meuseu tajak, meuseu. Naudzubillah, meuseu contoh. Tajak, puap, tarudah babah teuh muka geuh. Neukheun. Padahal beliau raja, raja adil. Sehingga na ureuëng meutarôh. Na ureuëng meutarôh soe nyang ék peubeungéh Muawiyah ibi péng. Jaweueb sidroe ureuëng, "Ilôn ék kupeubeungéh." Beudôh ureuëng nyan ijak bak Muawiyah, ikheun, Mata droeneuh lagée mata mak neuh. Aléh kiban muphom dalam bahasa Arab, nyan meunyoe kalimat nyan takheun bak ureuëng cukôp sakét até. Mata droeneuh lagée mata mak neuh, nyan cukôp beungéh ureuëng. Watée ikheun lé ureuëng nyan bak Muawiyah, mata droeneuh lagée mata mak neuh, neukheun Muawiyah, neukheun Muawiyah, "Jak keunoe, jak keunoe, jak keunoe. Cok péng bak geuh." Neucok péng neujok. Padahai kalimat paleng beungéh nyan. Sehingga lé ureuëng nyan ipike lé jih, meunyoe takheun kalimat nyan keu gob, ibi péng lom lagée Muawiyah bi péng. Geujak bak ureuëng laén, geukheun lé ureuëng nyan, "Mata droeneuh lagée mata mak neuh." Icok peudeueng, pak, ipeuduek. Maté gaju inan. Muawiyah neukirém diat keu mak aneuëk miet meuninggai nyan. Neukirém diat keu mak aneuëk miet meuninggai nyan. Pakon? Jih ipoh lé gob gara-gara lôn, kheun Muawiyah. Peue gara-gara lôn, até ikheun kalimat nyan keu lôn, lôn jok péng keu jih. Ipike lé jih nyan sumber péng. Jak kheun keu ureuëng laén, ka keu ipoh, meuseubab. Nyan Muawiyah. Abéh masa Saidina Ali, wafatnya Saidina Ali, nyan umur khilafah, kepemimpinan para sahabat 29 thon 6 buleuen. Neusambong lé Saidina Hasan 6 buleuen, geunap 30 thon sebagaimana dalam hadis Nabi, lheueh nyan neusambong lé Muawiyah. Ya, dudoe abéh nyan mulkan abdan, raja-raja nyang menggigit, na nyang adil, na nyang zalim. Abéh nyan mulkan jabarian, raja nyang diktator. Mungkin kita hari ini sedang hidup di masa kediktatoran. Lheueh nyan dah khusus lam nanggroe geutanyoe nyoe demokrasi. Pemimpin dalam nanggroe demokrasi dipilih oleh rakyat. Pemimpin dalam nanggroe demokrasi, khususnya Indonesia, lhée macam, Pak. Lhée macam, Bang. Pertama, eksekutif. Yang kedua, legislatif. Yang ketiga, yudikatif. Eksekutif mulai keuchik sampai presiden. Meunyoe taneuk puruh u yup lom, dusun. Legislatif, DPRK, DPRA, DPR RI, DPD RI, legislatif. Yudikatif bagian kehakiman. Nyan hana tapiléh lé geutanyoe, dipiléh lé ureuëng nyang ka lheueh tapiléh lé geutanyoe. Masa khilafah, hana roh geutanyoe rakyat piléh peumimpin. Uroe akhirat na neutanyong lé Allah, pakon nyan kapiléh keu peumimpin? Hana neutanyong, sabab hana roh geutanyoe nyang tukang duek ahlul halli wal aqdi. Ulama-ulama besar. Oleh nyan sistem kerajaan, na roh geutanyoe rakyat piléh peumimpin? Tidak. Na tanggong jaweueb uroe akhirat? Tidak. Pemimpin itu, raja itu dilahirkan oleh raja. Tapi dalam nanggroe demokrasi, roh geutanyoe piléh peumimpin. Uroe akhirat neutanyong deungoe. Piléh tuha peuet roh geutanyoe, piléh keupala dusun roh geutanyoe, piléh keuchik roh geutanyoe, nyan neutanyong deungoe watée uroe akhirat. Dan huköm piléh peumimpin nyang kiban? Wajéb, Bu. Wajéb. Dalam kitab Al-Iqtisad, Imam Al-Ghazali neutuléh. Deungoe lé, ya. Ya. Penting-penting nyoe ka teumasok lagée ileumé teuntang seumayang. Menyangkut deungon ileumé hal. Deungoe cuba. Ha, lôn baca dan tajam. Neusimpulkan lé Imam Al-Ghazali, "Fabana anna sultana daruriyun fi nizamid dunya, wa nizamad dunya daruriyun fi nizamid din, wa nizamad din daruriyun fil fauzi bi sa'adatil akhirah, wa huwal maqsud, wa huwa maqsudul anbiya qat'an. Fakana wujubu nasbil imam min daruriyati syar'i alladzi la sabila ila tarkih." Maka nyatalah, sesungguhnya pemimpin itu tidak boleh tidak untuk teraturnya dunia. Dan sesungguhnya teraturnya dunia tidak boleh tidak untuk teraturnya agama. Dan sesungguhnya teraturnya agama tidak boleh tidak untuk mendapatkan kemenangan dengan kebahagiaan akhirat. Dan kemenangan dengan kebahagiaan akhirat, itulah maksud para nabi-nabi diutuskan, pasti. Fakana wujubu nasbil imam, maka adalah kewajiban memilih pemimpin, Min daruriyati syar'i, sebahagian daripada darurah di dalam agama. Allazi la sabila ila tarkih, tidak ada alasan untuk boleh ditinggalkan. Wajéb piléh peumimpin. Kan turi peumimpin, kepala dusun, geuchik, bupati, wali kota, gubernur, presiden. DPR, peumimpin. Tuha peuet, DPRK, DPRA, DPR RI, DPD RI, peumimpin. Wajéb piléh. Pakon wajéb piléh? Karena nanggroe nyang na peumimpin berbeda dengan nanggroe nyang hana peumimpin. Nanggroe nyang hana peumimpin leubeh berbahaya ketimbang daripada nanggroe nyang dipimpin oleh peumimpin nyang berbahaya. Miseu contoh, gampông A hana geuchik. Nanggroe A hana geuchik. Nanggroe B na geuchik. Nyan masyarakat nanggroe A, ureueng inong lam nanggroe A, teukaru ngon lakoe bak soe geupeugah. Hana pat peugah kan? Ibeudôh ureueng kuat jak reupah kaméng. Irampok kaméng, icok kaméng nyan iba keudè jak peubloe. Bak soe jak peugah? Hana geudupat peugah. Saboh gampông treuk, gampông B, na peumimpin, tapi peumimpin nyan bahaya, zalém jih. Zalém keu droe, zalém keu gob. Kamoe agam karu ngon ma aneuk miet. Meujak lapor, "Pak Geuchik, Pak Geuchik, peumimpin, ilôn ka karu ngon ma aneuk miet, neupeugöt siat." Geujaweueb lé peumimpin nyang zalém nyan, "Göt. Neusaba watèe siat, lôn koordinasi lé ngon Teungku Imum dan kepala dusun." Na soe teurimong masalah teuh kah? "Pak Geuchik, Pak Geuchik, si pulan jéh irampok kaméng lôn, ka icok, ka iba keudè, ka ipeubloe. Neutangani siat." "Ka beureh, teunang mantong, kaméng gata meusti bayeue." Na soe tangani? Gampông nyang hana peumimpin, hana musa'oh udép. Nyan bah. Maka wajéb piléh peumimpin. Makna teratur agama peue? Teratur agama dua macam, bil ma'rifah wal ibadah. Mengenal Allah dan beribadat kepada Allah. Bila sidroe ureueng ka geukeunal Allah lewat sifat-sifatnya, lewat ilmu tauhid, óh lheueh nyan ureueng ka geuibadat. Peue teuma ibadat? Ka geupeubuet ubena peurintah, ka geutinggalkan ubena larangan. Nyan ka na syarat geuhnyan untuk keumeunangan uroe akhirat. Keumeunangan uroe akhirat nyan adalah tujuan para nabi diutuskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumeunangan uroe akhirat tergantung teratur agama. Peue makna teratur agama? Kenal terhadap Allah dan na ibadat. Teratur agama tergantung di ateueh teratur dunia. Nyan dunia nyang dimaksudkan di sinan peue teuma? Keubutuhan pokok. Tanyoe hase taibadat meunyo hana makanan, nyang peukreueh keu ieng, peukreueh teuôt. Hase taibadat meunyo hana pakaian tutôp aurat. Pakaian tutôp aurat nyan ibadat, apa, keu dunia nyang jeuet keu syarat terhadap teraturnya akhirat geutanyoe, teratur agama teuh. Óh lheueh nyan beuna maskan, teumpat tinggal, até ujeuen hana bulut, até uroe hana tutong, takeubah keuluwarga inan aman, meunyoe na harta bacut tasimpan inan aman daripada pencurian. Nyan peununjang akhirat. Keuamanan, peununjang, keuseuhatan, peununjang. Hase ureueng geuibadat meunyoe tuboh dalam keuadaan sakét makét. Hase ureueng geumita makrifah. Hase ureueng geuibadat apabila nanggroe hana aman. Nyoe geutanyoe nyang agam-agam nyang taduek inoe malam nyoe, pakon jeuet taduek? Kareuna nanggroe aman. Meunyoe nanggroe hana aman, kamoe nyang agam-agam nyoe han jeuet teubiet saho, han jeuet teubiet u majelis taklim jak mita ileumèe mangat keunal Allah. Han jeuet tajak bak Jumat untuk beribadat kepada Allah. Pakon? Payah standby idéh rumoh 24 jeuem, peudeueng bak bahu, jaga-jaga orang jahat. Begitu tateubiet tajak u meuseujid, ka trok peurampok, ya rampok peurumoh, ya rampok aneuk, ya rampok harta. Maka han teratur agama. Teraturnya dunia tergantung di ateueh imam muta, pemimpin yang ditaati. Pertanyaan jih, kiban syarat-syarat pemimpin? Ya, meunyoe dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad secara global Imam Al-Ghazali neupeugah, Wa amma binafsihi fa ayyakuna ahlan li tadbiril khalqi wa hamlihim ala marasyidihim. Wa dzalika bil kifayah wal ilmi wal wara. Syarat pada pribadi pemimpin, dia harus punya kemampuan untuk memimpin umat dan mendorong umat kepada tempat-tempat kebaikan. Nyan baru até peue droe geubeuna keucukupan, nyang keudua beuna ileumèe, nyang keulhèe beuna beuwara. Ileumèe teuntang agama itu adalah sesuatu yang mesti. Ileumèe nyang beuna lam peue? Ilmu teuntang muwakkal fih. Untuk apa dia ditugaskan, nyan ileumèe nyan beuna. Oleh nyan beuwara. Makna wara memastikan halal. Bèk tapiléh ureueng keu peumimpin nyang na hareuem bak jih asèe ngon bui sagai tok. Seulaén daripada asèe ngon bui, haleue mandum, bèk meunan, beuwara. Ka. Meunyoe na syarat, wajéb piléh nyang na syarat. Na calon nyang na syarat, wajéb piléh. Calon nyang hana syarat, han jeuet piléh. Dua droe calon meusidroe hana syarat, soe tapiléh? Ya. Calon dua droe, si A sidroe, si B sidroe, si A hana syarat meusaboh, si B hana syarat meusaboh, soe tapiléh? Dasar pertama bunoe wajéb piléh salah sidroe awaknyan. Wajéb piléh peumimpin. Bandua hana syarat, soe tapiléh? Nyang paleng gèt lam kawan nyan. Nyang paleng gèt di antara dua. Meusidroe hana gèt, Teungku. Pancuri sidroe, peurampok sidroe, peue tapiléh? Antara pancuri ngon peurampok, soe gèt? Soe gèt? Bak ureueng inong gèt pancuri, bak ureueng agam? Gèt peurampok. Gèt pancuri. Peurampok harta icok, ureueng itampa. Ipoh ureueng, ipeumaté ureueng. Meunyo pancuri, icok harta tok. Teungoh neucok-cok harta, teurhok lam teungeut teuh. Teungeut di tanyoe, teurhok lam teungeut teuh, khoh, tak roh tabatok. Iplueng pancuri, ka jaga geuh. Nyoe peurampok, ipeuhabéh teuh. Soe gèt pancuri ngon peurampok? Gèt pancuri. Wajéb piléh pancuri. Wajéb piléh pancuri. Nyoe ikoh video teuh. Kheun Nabi nah, wajéb piléh pancuri. Meunyoe calon pertama peurampok, nyang keudua pancuri, wajéb piléh pancuri. Bukan, meuseu teukeudi peurampok bandua, soe tapiléh, Teungku? Sama-sama icok harta dan ipoh ureueng. Bandua saban, peurampok bandua. Soe tapiléh? Nyan hék bacut teuk, payah takalon SK perampokan. Payah takalon SK perampokan. Calon nyang pertama peurampok nyoe mulai thon padub jih mulai meurampok. Calon nyang keudua peurampok nyoe mulai thon padub meurampok. Nyang sidroe meurampok mulai thon 2020. Nyang sidroe 2021. Nyan wajéb piléh peurampok 2021. Ikheun lé ureueng lom Teungku lawét nyoe droe peurampok wajéb piléh, hana tajaweueb nyan aneuk miet kheun. Nyoe nyang kupeugah ilôn nyoe ileumèe. Geuistilah dalam kitab fikih geukheun aqallu fisqan. Aqallu fisqan, yang paling kecil kefasikannya. Sidroe ipeubuet imulai buet pasék thon 2020, sidroe imulai thon 2021. Keu nyoe dit pasék thon nyang thon 2021. Nyoe jeupok bukon? Nyoe. Bèk tapeugah, hai kuat piléh, meusidroe nyoe tapiléh. Teungku Imum han geucalon. Dan meunyoe geucalon Teungku Imum, bèk han piléh lé ureueng. Itanyong lé sidroe ureueng, "Teungku, Teungku, na neujak u meulasah, peubuet?" "Hai, tiep piléh keuchik." "Hana, pakon?" "Hana kutusoe piléh lôn, pancuri sidroe, peurampok sidroe, han jeuet tapiléh sidroe pih, hai kuat jak." Nyai Teungku. Geubeudôh sidroe ureueng inong, geutéh-téh, geutéh-téh, geutéh-téh. "Ho neujak jipo, ho neujak mawa?" "Lôn keuneuk jak u meulasah." "Peubuet?" "Lôn piléh peumimpin." "Man soe tapiléh nyang pancuri ngon peurampok calon?" Taeun treuk keudeh teuh leubeh gét. Hai peue trok keudeh ka inoe neupeugah jeuet teuh leubeh gét. Hai pancuri ngon peurampok ka leubeh gét pancuri. Nyan mawa nyan salihah geukheun. Mawa nyan saleh. Teungku nyang peugah bunoe hana turi puléh, nyan kon saleh, salah. Namphong? Iteupeue lé peurampok. Nyoe ureuëng gampông droe ka abéh geubeuet mandum. Meunyoe droe kulawan ngon pancuri seucara ileumèe ureuëng nyan teutab geupiléh pancuri. Han geupiléh droe peurampok. Ibeudôh peurampok nyan jak meurampok treuk. Ipuwoe treuk péng. Ibagi-bagi péng. Ibagi ju meunurot ureuëng, meunurot nyan péng, nyang patôt 1 juta, 1 juta, nyang patôt 700, 700, nyang patôt 500, 500, nyang patôt 100, 100, na nyang patôt 1 kilo minyeuk makan. Ka keu minyeuk makan nyan. Gara-gara geuteurimong péng nyan, ureuëng hana jadeh lé geupiléh pancuri seucara ilmu, payah geupiléh pancuri. Gara-gara geuteurimong péng nyan hana jadeh geupiléh pancuri, ka geupiléh peurampok. Nyan péng nyan peue nan? Sogok atau kon sogok? Kembalilah kepada definisi. Peue definisi nyang geukheun deungon rasuah adalah al-i'ta'u li ibtalil haqq wa ihqaqil batil. Sogok itu adalah pemberian untuk membatalkan kebenaran sekaligus mengokohkan kebatilan. Pemberian untuk peubateue atra nyang beutôi dan peubeutôi atra nyang bateue nyan geukheun deungon sogok. Untuk hai walaupun geuleunco. Sogok. Meunyoe pemberian untuk menguatkan kebenaran, nyan kon sogok. Pemberian untuk membatalkan kebenaran, sogok. Na desya sogok, Teungku? Hana teutu'oh. Hana teutu'oh, peue na desya, peue hana, hana teutu'oh. Rayeuk desya, nyan pih hana teutu'oh. Nyang na sagai neupeugah lé Nabi, "Ar-rasyi wal murtasyi finnar." Ureuëng sogok, ureuëng teurimong sogok lam nuraka. Nyan sagai nyang na neupeugah. Seandai jih desya neupeugah lé Nabi, desya ubit jeuet tabaca, "Subhanallah, subhanallah, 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 subhanallah." Neupeugah lé Nabi desya besar, jeuet tataubat. Tapi neupeugah lé Nabi, "Finnar," ureuëng sogok, ureuëng teurimong sogok dalam neraka. Kan cukup rugoe cupo. Kan cukup rugoe bang, gob jeuet keu keuchik. Gob duek DPR, gob duek wali kota, gob duek gubernur, gob duek presiden, tanyoe cok tiket nuraka ka cukup rugoe. Na rugoe? Rugoe péng 200 ribèe. Demi péng 200 ribèe, geutanyoe tacok tiket nuraka, takheun, "Bang, hana masalah, lôn lam nuraka hana peue-peue, asai droen beujeuet keu DPR." Na bangai? Na bangai? Bangai lah. Bangai tanyoe. Kaplu. Putra taharap, meunyoe geutanyoe cara piléh peumimpin lagèe nyoe, geutanyoe rakyat cara piléh peumimpin lagèe nyoe, peue tapeusalah peumimpin? Salah droe teuh. Ha, lheueh tapiléh mi peureumeun teutat. Peue peureumeun? Ka lheueh ka peureumeun lheueh. Kadang ka na kujok 1 kilo minyeuk makan. Hai droe ku 1 kilo minyeuk makan kujok, ureueng laén 200. Hai droe meunurot droe nyoe. Meunurot bangai nyoe ngon 1 kilo minyeuk makan ka asai kupeungeut ka 1 kilo macam. Nyoe kan? Ah, nyan salah ma. Salah abang. Bèk taharap na peumimpin nyang jroh apabila geutanyoe rakyat gohlom memperbaiki diri. Maka perbaiki dulu cara berpolitik, paradigma politik perbaiki dulu. Neupiléh keuchik nyang meunurot agama teuh geutanyong singoh di mahsyar singoh geutanyong pakon kapiléh nyan keuchik. Na jaweueb. Neupiléh DPR, na jaweueb. Neupiléh Bupati, wali kota, neupiléh gubernur, neupiléh presiden, nyang na jaweueb. Neuturi pih jeuet, hana pih jeuet, asai na pun jaweueb uroe akhirat. Ijok keu droen atawa hana ijok, pih jeuet cit, asai na pun jaweueb uroe akhirat. Hana buet nyang gratis uroe dalam donya, uroe akhirat nyang teutap geupeurtanyakan. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun. Yang haram daripada dunia disiksa, yang halal daripada dunia diminta pertanggungjawaban. Nyan, nyan lôn ka lheueh seumeubeuet nyan idéh Bireuen teuma. Lam khutubah Jumat kupeugah. Kitab kubaca, pane na gak kheun lé ureueng, oh, teungku jipeugah-peugah peulitek ateueh mimbar Jumat. Hai peulitek kitab. Ka geutuléh lé Imam Ghazali, soe saléh droe ngon Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali berbicara politik. Eh, anda katakan tidak boleh. Ngeutlah kau. Lam kitab Ihya Imam Al-Ghazali neutuléh politik, trok bak geutanyoe teungku cem tapeugah han jeuet nyan. Oh, tipis sekali. Lipéh that. Peugah tanyoe, teungku seumeubeuet peugah nyoe bak majlis, peugah lam khutubah Jumat, mangat beutôi laén. Ya, nyang keujeuet pemimpin nyang zalim tapeugah bunoe adalah undangan. Ha, woe beutôt. Yang terakhir bala gara-gara caci ulama adalah yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman. Keluar mereka daripada alam dunia tanpa iman, naudzubillah, alias mati kafir. Nyoe gara-gara nyoe lôn baroe jih ikheun lé gob pidato kreueh thon 97. Ai toh ujeuen gerak jih tapiôh. Gara-gara kubela ulama thon 97, ikheun lé ureueng lôn pidato kreueh. Geuhôi lôn watée nyan lé Danrem Lilawangsa, Joni Wahab, lôn jak. Watée lôn mantong lôn beuet i Mudi watée nyan, gohlom lôn woe gampông, thon 97. Lôn tapih, lôn peubeutôi, watée nyan lôn peubeutôi peue-peue kheun pemahaman masyarakat. Karena watée nyan na ateueh video ureueng nyang kheun keu ulama, seuteulah ulama watée. Nyoe musém. Asai 5 thon sigoe geutanyoe musém, musém. Nyang sayang teuh keu ureueng caci. Nyang geucaci nyan hamalatul Quran. Termasuk orang yang membawa Al-Quran. Kenapa? Di dalam dadanya ada ilmu yang ada dalam Al-Quran. Taupat manusia biasa mantong. Ureueng maksiet taupat, ureueng jahé taupat, meutheun bak pintoe syeuruga meunyoe gohlom ipeumeu'ah lé ureueng nyan. Apalagi yang taupat itu adalah orang saleh dan ulama-ulama. Maka nyan bék sagai-sagai terjadi. Mi dan ayah, para pemuda sekalian. Meunyoe tapeusing persoalan yang terjadi, baik persoalan pribadi, persoalan lam keluarga, antara ayah dengan aneuk, antara aneuk ngon ayah, antara peurumoh dengan lakoe, antara lakoe ngon peurumoh. Nyan persoalan nyan. Persoalan masyarakat saling memfitnah, saling membenci, saling mencaci. Oleh nyan persoalan bernegara, rakyat curiga terhadap pemimpin, pemimpin curiga terhadap rakyat. Rakyat tidak mau taat terhadap pemimpin, pemimpin zalim terhadap rakyat. Nyan sumber jih adalah satu, karena kejahilan. Karena kejahilan. Jahiliyah ureueng Meukah baroe jih jameun geuhôi jahiliyah. Pakon? Kon karena ureueng Meukah bangai, kon karena ureueng Meukah hanjeuet keu peumimpin, kon karena ureueng Meukah tidak ada ahli ekonomi, tidak ada pakar politik, tidak ada ahli strategis. Bukan. Tapi karena mereka tidak kenal Allah dan karena mereka tidak tahu hukum-hukum Allah. Apabila uroe nyoe na pribadi nyang hana turi Allah, hana teupeue hukum Allah, mantong sah takheun keu pribadi nyan jahiliyah. Apabila na peumimpin nyang hana turi Allah, hana geuteupeue hukum Allah, mantong sah takheun peumimpin nyan jahiliyah. Pintu jahiliyah tidak tertutup sampai kapan pun, bahkan sampai dunia kiamat. Sumber jih adalah gara-gara jahé. Jahé teuh, jahé ilmu fikih fardu ain, jahé ilmu tauhid fardu ain, Jahé ileumèe akhlak fardhu ain. Meunyoe ureuëng meuakhlak, tidak ada permasalahan dalam kehidupan. Maka tarkut ta'allum minal kabair. Salah satu daripada dosa besar tidak mencari ilmu fardhu ain. Karena jahé hana ileumèe, inan itimohlah bermacam-macam maksiat-maksiat nyang laén. Pakon ureuëng hana geuseumayang? Karena jahé. Pakon ureuëng hana geupuasa? Karena jahé. Pakon ureuëng macam-macam? Jaweueb jih, karena jahé. Maka solusi jih, mi dan ayah, apabila droen mak neuharab aneuëk droen beutaat keu Allah, beudihoreumat droen, berikan ilmu keu aneuëk. Wahai ayah, apabila droen neuharab bak peurumoh droen beutakdim keu droen, berikan ilmu terhadap peurumoh droen. Wahai istri, apabila anda mengharap suami yang baik, perintahkan, anjurkan suami anda untuk hadir di majelis-majelis ilmu. Wahai para pemimpin, apabila anda mengharap rakyat anda baik, maka robah sistem pendidikan, berikan pendidikan yang melahirkan akhlak terhadap generasi-generasi kita, khususnya Aceh. Aceh nyoe pemerintah harus geuformat keulayi sistem pendidikan supaya aneuëk geutanyoe dijak sikula, tamat sikula SMA, beuselesai ilmu fardhu ain. Meunyoe aneuëk geutanyoe tamat SMA, selesai ilmu fardhu ain di rumoh sikula, nyan insya Allah generasi Aceh ke depan adalah generasi emas, generasi yang sangat baik. Nyan sagai solusi jih. Laén daripada nyan hana. Na peureulée gét, carilah ilmu menurut geutanyoe masing-masing. Mi dan ayah, para pemuda dan para remaja sekalian, nya bék bulut bak tawoe nyoe, atau bék bulut bak taduek nyoe. Nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan. Terjemahan ayat nyang ka lôn baca, terjemahan hadis, terjemahan kitab dipastikan ilmu. Pasti nyan adalah ilmu. Pasti droen nyang duek sinoe deungon ikhlas, na pahala neuduek inoe malam nyoe leubeh gét daripada neuseumayang sunat 1000 rakaat, leubeh gét daripada neujak ziarah 1000 ureuëng sakét, leubeh gét daripada neuhadiri 1000 boh jeunazah. Huduru majlisil alim afdalu min salati alfi rakaatin wa iyadati alfi maridin wa huduri alfi janazatin. Pasti nyan ilmu, na pahala geutanyoe duek di sinoe. Tameudoa bak Allah Subhanahu wa Taala, beuneubi keu geutanyoe hidayah, beuneubi keu geutanyoe taufik, beuneupeutunyok lé Allah, beuneupeuleumah lé Allah, nyang beutôi nyan beutôi, nyang salah nyan salah. Nyang keudua, beuneubi keukuatan untuk ék tapeubuet atra nyang beutôi dan untuk ék tatinggalkan atra nyang salah. Karena sebenarnya tidak ada manusia yang sampai kepada kebaikan dan taat tanpa taufik daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyan sagai haba nyang na bak lôn tuan malam nyoe, mudah-mudahan bermanfaat. Lôn tuan baca doa bacut, abéh doa tabaca beudah 100 sapo, takasat, beuntrok pahala lé Allah Taala kepada ureuëng chik-ureuëng chik geutanyoe. Kemudian, lheueh nyan tameuseulaweuet 100 sapo keunan bukti nyoe cinta terhadap Rasulullah, semoga Rasulullah Nabi syafaat geutanyoe teungoh watée uroe kiamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك.